UMyeni ujongene netyala lokuphazamisana nengalo yomthetho kunye namanye amatyala amabini okuphula umthetho nemiqathango yekomishoni. Usihlalo wekomishoni wathi OkaMyeni wawujongela phantsi umsebenzi wekomishoni. At this stage, I want to say if there is an order that I have made, it needs to be respected. Inkundla ithi ikulungele ukuqhubela phambili netyala. Remember that it was an order of the commission. So hence now she's brought before court with allegations that she has contravened the order of the commission, and therefore it's in contravention of the Commissions Act and the regulations thereof. Uyakhumbula ukuba ngelixa wayevele kwikomishoni uMyeni wayekhethe ungaphendula imibuzo emininzi esithi akafuni ukuzibophelela. Dudu Myeni, we'ndaba ze-SABC eRhawutini.